Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Mejo Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó. Cukriya bouttu koumor mutallek, koumor hálotor mutallek murubbi ól hotábattá hoiyé, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Yar baade yiántu Mog Bagir midiyar torfóttu ekkán hóbor uçí aiccé de hás gorí Mongdo cóoror mutallek. Bouttu gom zin hoóde headline maze leikké de, Mongdo cóoror maze Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol nam diyé de ARSA, ARA, RSO. Itará de hóraf manúic hoiyóre leikké. Toi itará dhore decóitta ókkolore hefazot goríbolla buli Mog Bagir torfóttu Longcuye hoóde hefazoti fouj ókkol barái diyé. E fothó maze de hoóde in alamot diyé de, alama diyé de. Yián nicót leikké de tarík óiye de 24 tarík August 2021. Nicót leikké de Mongdo cóoror maze Islamic party ókkol, Musolmanor hátiyar dóijje de hóraf manúic ókkol, ARSA, ARA, RSO, itarár dhore de asé decóitta ókkolore hefazot goríbolla buliyóre solodde August masor maze de asé itará Mog Bagi ókkole Longcuye ókkol de asé barái diyé buli Mog Bagir torfóttu hoiyé de yián, goijjé de yián, decóitta ókkole hoiyé de yián zoriya zana giyé yián hoóde. Nicóttu aró leikké de Mog Bagi e party ye Longcuye barái diyé de Mongdo maze decóitta ókkolore de asé hefazot goríbolla. Decóitta ókkolore hefazot goríbolla, decóitta ókkolore, decóitta ókkol de asé zin Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolor dhore itarare hefazot goríbolla buli Mongdo maze de asé raitta kinsong goríbolla, kinle goríbolla, raitta de asé soi goríbolla buliyóre cóoror maze golti enilti itará de asé inquiry goríbo, raite raite thol maribo, yiánolla buli Longcuye ókkol barái diyé Mog Bagir torfóttu en hoóde. Toi yar baade eçe Longcuye barái di itará ki goríbo de, Mongdor maze golti gate maze. Toi ziba gate maze checkpoint asé, ibar hotá hoóde. Ar Cuizattu cóoror maze golti gate asé de gate ot. Ar endilla cóoror gate ókkolor maze, cóoror yekko ókkolor maze Mog Bagi ókkole de asé, itará Longcuye ókkol barái diyé. Itará ze honó thaimor maze de asé, thol ókkole itará Mog Bagi ókkole thol maribo, ar gate maze check goríbo. Cóoror maze golti enilti inquiry goríbo. En hoiyóre eriyar elakar cóoror ekzon maincé hoiyé en hoóde. Aró nicóttu hoóde hondilla, ARSA, ARA, RSO party itará cóoror maze hoóde decóitta boni golibo buli saiyé. Itará decóitta boni cóoror maze golibo buliyóre itará cóoror maze decóitta boni ore goli no fare fán. Cóoror maze golti gate maze de asé, aibó de, zaibó de manúic inore ze honó thaimor maze itará de asé check goríbo en hoóde. Yar baade Mongdo cóoror maze Islamic party, Musolmanor party ókkolor dhore raitta no nelibálla buliyóre ami ókkol cúa gorí diyé. Mani raitta neli no faribá, yá muthuiya buli hoiyóre, mani raitta neli no faribá, en hoiyóre Mog Bagir de asé Mongdo Kraingor Oukcóre thanattu, Oukcóri thanattu, Augustor, e solodde Augustor 11 tarík lóti bóle, e ami ibá nelai diyé de. Raitta neli no faribá. En hoiyóre Mog Bagir de asé, Oukcóri, Mog Bagir, Mongdo Kraingor Oukcóri thanar torfóttu, solodde Augustor giyói de 11 taríkor din ami ibá nelai diyé en hoóde. Toi inde Mog Bagir torfóttu hefazot goríbolla tará Longcuye barái diyé diya. Toi gate maze check goríbo de inde asé, agottún aró beci check goríbo. Ki hoóde itará? Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole itará public boni hoóde cóoror maze golit fare. Itará golit no dibolla ze honókkare eçe check goríbo. Check goríbo mani zulum goríbo diya. In zulum goríbo diya, buijjó né? In zulum goríbolla iyan rasta. Lene giya loiye diya, step loiye diya endilla deha zar. Bára Allah hefazot gorouk. Cukriya, assalamu alaikum. Eçe arekkán mosola óilde, military hókumote háwai hámela gorédde, onora fúinno Guwá de Sanda Tandue, endilla Kyaukphyu, endilla Kyauktaw, ze honó elakar maze Arkan. Zobordos military hókumote háwai hámela goré. Eçe Mog bagi ókkol sang sang moreró ar baki asé de ín ikká dai iyera. Ín decór bútottu hóbor ókkol uçí aiyér de onora fúnor. hás gorí Mount Abu buzá mazé kiyá, aái zargói Mog bái ókkol ente beci bák. Toi eçé Moge salai gorí ore ki hoó dóijje, Mount Abur mazé de asé, Rohingyar átiyar dóijje de hóraf party, inor pablik ore zulum gorí buli añára Lungcui ókkol barái diyum, hoó de Lungcui barái dite no. Morkiyalor mazé in onti zoto mazé beci marer military hókumot hamla gorer, Mog bái ókkol dái ore kiyá di, eçéo dái no farer. Enti Rohingyar átiyar dóijje party ókkol asé. Buzó né? Eçé aile mara hár. Toi ine salaki gorí ore, añára Lungcui barái dite no, dá alkin Lungcui barái dite no. In onti dái dikká. Eçé Bangladecot to barái no fare, Bangladece dóre. Ar in ARSA r átot mazé mara hár. Dehó dóri añára fottí din marer de eçé. Te in Mog bái ókkole salaki gorí ore no, añára Lungcui barái dite no, buzó né? Endilla yó luwa za, hotá yían luwa za, buzó né? Onora só, ore zoto mazé Goar enti, Tandur enti, Kiyok to, Kiyok Piyor enti de asé, military hókumote hamla gorer, Mog bái ókkole tu dái ore kiyá aijjar ki Mount Abu buzá diya. Te Mog bái dái diya no hoór. Onte military mari ere dawa diya no, endilla no hoór. Añára Mount Abu mazé, Butidong mazé, Lungcui barái dite no. Buzón né? Halke eçé aile ARSA r átot mazé mara hár. ARSA ye fottí din mari diya. Aijja Rohingya ókkol asé de inore Allah hefazot gorouk. Bekkúne dua goriba, mor bái. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Mejo Media Group or murubbi ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó mor bái. Yián tu Western News hoó de Borma zubanor media tu ekkán hóbor publish goijjé. Óttu gom zin hoó de headline mazé leikké de, Musolman ókkole insáf faibolla buliyóre aijja 9 bosór furai giyé de uddúa, zará Musolman ókkolore zulum goijjé, zarár uore zimmadari asé, ítarare aijja foijjonto aiyé no goré, mani zoribana no goré, en hoiyóre IIMM or torfóttu hoiyé en hoó de. Yián hísabe tuli de Western News, tarík óiye de 24 tarík, solodde August or 2021, aijja tarík eriya. Hísabe tuli de Arkanor Musolman ókkol, Rohingya ókkolore hoó de eri. Arkanor Musolman ókkolor uore military zalem hókumote zulum gora cúru goijjé de August or 25 taríkor maze, aijja August or 25 tarík aile 9 bosór furai zaibói. 9 bosór furai zargói de uddúa, zará Rohingyare Musolmanore zulum goijjé, ítarare aijja foijjonto na dóijje, na insáf goijjé, en hoiyóre Bormar mamala inore azadir sáñte sumzeng gore de party zibar nam IIMM or torfóttu August or 24 taríkor din tará elan goríyore hoiyé en hoó de, aijja hoiyé en hoó de eriya. Yián hísabe tuli de ar ki hoiyé hoilé 2017 maze de asé, Musolman ókkolore haitté maijjé, maiyafuaindóre rape goijjé, ítarar górbari furai di felaiyé, ítarar iskul modrasa ókkol furai di felaiyé, ítarar de asé has karbar de asé zin giya ókkol accíl, inore báñgi suri de asé hótom gorí felaiyé. Inor zoriya de asé Rohingya ókkol, házar házar lak lak manúic Bangladecor maze de asé ítara dagi goi en hoiyóre hoiyé. Yián hísabe tuli de ehón ehónor halot Musolman ókkol nizor nizor decor maze de asé zai faribar bejai, zin refugee óiye, ítara zai wafes Lungcui hefazotor sáñte zai faribar bejai, héçe decor bútore hodin asé de ítarar uddúa. Ítarare dhoilla bodhoilla zulum ókkol de asé gorér, dhoilla bodhoilla dómki ókkol der, ítara yó mani dhoilla bodhoilla zulumor maze asé. En hoiyóre IIMM or torfóttu hoiyé en hoó de. Te aró ki hoiyé, 2017 maze zin de asé Musolman ókkolore zulum goijjé, zará Musolman ókkolore zulum goijjé 2017 maze, ítarattú tawon kamu, tawon yumu, mani, 2017 maze zin Musolman ókkolore zulum goijjé, zulum goijjé de endilla manúic, ére zulum háiye de endilla manúic, maiyafuaindóre rape goijjé, haitté maijjé, endilla manúic, ettú jan basaiyóre aiccé de endilla manúic, zine sóge deikké, zará haça háiye, mara háiye, no moriyóre zane basi aiccé. Ítarattú de asé añára sunzeng goríyore, etó etó sobut ókkol de asé añára dola goijjí loiyí, ítarattú sobut ókkol faa giyé, zana giyé, en hoó de. Zin haça háiyore zane basi aiccé, ítarattú sók dehá goba, nize haça háiye, zane basi aiccé. Endilla manúicottú añára de asé sunzeng goríyore, sobut ókkol añára loiyí, en hoó de. Te aró ki ki sunzeng goijjé hoilé, Borma hókumote de asé zulum goijjé de Rohingya ókkolore, in baade yó ehón Mog bagi ókkole e party edde ARSA nam óinne. Itará yó zulum gorer. Itará yó hín maze zulum maze camil asé, en hoito sadde. Ótode double I double M or torfóttu hoiye en hoddúa. Nizottú hoddé hondilla, double I double M e ICJ adde ICC Argentina court or maze ar kessú oinno oinno decór modot loiyóre ei musolmanor mamela yiánor de asé itará attu attu sobut loiyóre de asé, ek court hínor maze tuli dibo en hoddé. Ere zin zimmadar ókkol asé, ICC, ICJ, Argentina court ot ere ere itará ere zanaibo en hoddé. Te nizottú aró hoddé hondilla, mamela inor maze Rohingyare zine zulum goijje, military óite, Mog bagi óite, ar oinno oinno óite, duiyo party ókkole. Inor mutallek zara zulum goijje, itarattú tamun kamu, tamun yumu hoddé zinis yián táka foribo. Itarattú in zimmadari lowa foribo, en hoiyóre, ei double I double M or torfóttu elan goríyore hoiye en hoddé. Zara Burmese fori zano, mor bái en foriso, ere aró bout sigon sigon hotá ókkol fori giyé de táibo. To Allah khair goruk, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one media group or murubbi ókkol, aca gorí bála asó mor bái en. Yián to video clip yián 4 minute, ekbar 50 second yián eriya. Yián Arkanor mamela no, yián de asé Rohingyare genocide goribar age, 2012 or uddá age. Ein Rengunor uore Mitila hoddé ei zaga híyanor maze óde óde musolmanore toure adde public e mili zuli, hókumote bekkúne mili zuliyore fura dille. Einla gori mari mari ere dargua fura doma fura dille. Rengunor uore Mitila hoddé, Mitila maze, buijjó né? Rohingyare genocide goribar age cúru ente goijjé wa. Óde óde ítara plan program banaiyóre, toure hókumote bekkúne mili zuli British ókkole, fura zedún Borma mulukor maze musolman ókkol asé, bekkúnore endilla goríballa cúru goijjíl de. 2012 or age eriya. Mitilar ente cúru goijjíl de. Mitilar kahani, story hoile, Mitilar maze óde óde, e zuban Bormar ói giyé de, Borma boni giyé de, Borma Muslim giyé de, hín óde óde Arkanor Rohingya ókkol. Hín Arkanor Rohingya ókkol, 1784 maze Bodo Foyai Arkanore kobza gore diya, zendilla Arkanottú Chittagong or zomani daiye, endilla Arkanottú kessú Rohingya ókkolore dóriyore de asé, Bodo Foyai giya nigil goi, Mitilar maze nigil goi. Hín ó Rohingya. Ítarare beci duk diyé, beci ítara diyar ham ókkol goráiye. Buijjó né? Hín de asé, aste aste nosol bodoli giyé de, Borma zuban ói giyé de. Óde óde hín ó Rohingya, ítara Rohingya, buijjó né? Ibá toure adde, Mabata party adde, hókumote mili zuli, Borma mulukor maze zedún musolman asé, ebe saf gori hótom gori felaiyore, Buddhist wadi dec banaibálla buli ítara plan banai din deri ór. Buijjó né? Ente cúru goijjíl deri, Mitilat cúru goijjíl deri. Mitilar maze gori baade, Arkanor maze 2012 maze cúru goijjíl deri. To, Chowni Mor ente cúru gori, Toblige Jamator manúic mari felai, yián tolotte cúru gori ere, aite, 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 Mount Abu Sitang foijjonto, Rasidang foijjonto, haiyore kore Rohingyare, ageritte 2016-17 maze aiyore, genocide goilló deri, buijjó né? Hín plan program banaiyore goijjé ítara. Hín de beci deri óite plan banaiye. Hín gaga hókumot no. Ek nombor or maze Mog, dui nombor or maze zedún tour ókkol asé Mogor, Bormar, Buddhist ókkolor. Ítara ebade hókumot. Hókumot óiye de gunda. Hókumotor átor maze power asé, plan program ítara. Hókumotore muúntu di, haitté de, maijjé de, fura di de, hín bekkún óde Mabata party adde. Ítara mili zuli, hókumot loi Mabata party loi mili zuli banaiye de. Kucó kukain hoódde, e Buddhist ókkolor nojuwan ókkol. Buddhist ókkolor nojuwan ókkol, buijjó né? Muúntu di, military muúntu di, fulicor muúntu di, baade fara gíra diyore baade zendin gara foijjé, Rohingyare zendin gara foijjé, haitté de, maijjé de, fara fura di, dóddo bekkún ítara. Hín plan program 2012 or age loi banaiye. E Mitilat cúru goijjíl de, e Mitilar mamela. Dargua fura, fura de diya, hín Mitilar mamela, Rengunor uore, buijjó né? Cúru ente guriyore baade, Mount Abu Sitang, Rasidang foijjonto kore hábelai di Rohingyare to maijjé de. Buijjó né? Hín ítara plan program bana din deri ór. Buijjó né? Hín kessú Rohingya ókkole hoi no fare. Bana 2012 maze Hafez Ataullah maranor zoriya, Tanazu maranor zoriya, Rohingyare genocide goijjé de yián deke dua. Lekin plan program hotte banaiye, hín zara Bormar ain kanunore buze, Bormar zubanore buze, Moga zubanore buze, Buijjó né? Zará Bormar Mogor de asé, e cútinna plan inore hámica de asé, mani lila goré, e hítara buzí fare de in hotá. Añárar koumor bútore elóm hom hísabe, Bormís hom zane hísabe, Ingilíc zane, Arobi zane, Urdu zane. Hókumotor añára aiccí de dec yián óilde Bormar dec, yián Ingirezor dec no, yián Arobi dec no. Buijjó né? Borma hókumotor zuban zanon, elóm zanon beci zorurot. Ar noóile ítarar plan keéngorí buzíyum añára. Zará Bormís turamura foijjé, elómdar, ze Bormar zuban zane, Bormar elóm zane, ítara hoi fare. Mog Bormaye, British ókkole, hókumot dola mili zuliyóre Rohingyare genocide goríbolla hoóñtoloti plan program banai din, e zará hókumotor ain kanun buzé, ítara zane, ítara hoi fare, buijjó né? Kintu 2012 maze goijjé no, 2012r bout age loti ítara plan banaicé. Ódode Ataullah sábe enkelab no goittó yó, ódode genocide goittó, ódode genocide goittó. Aró iyattún aró bottor goittó de. Buijjó né, ze hísabe Bangladecor gírai di felail, añára iyaloti hoilam. Ekzon Rohingya dó daito no dito. Háfez Ataullah sábe enkelab goijjé dé, manúic dé faijjé dé, añára dé uddá no faittá. Buijjó né, in zará ain kanun buzé Bormar, tarár planor programore buzé, ítara hoi fare. Buijjó né, mor bái? Ji, cúkran. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.